zakochiwałam się w tobie do szaleństwa. Nigdy nie zapomnę tych kilku prywatek, na których... Ach, polubię! Wiecie, wielkie famy. Widzę, goście są! No dec jak każdy ptuch, co wylatuje ze swojego gniazda, też wrócę do rodzinnego miasta obucec z tęsknoty choć. Dawno było gdzie Balbina, a Anna Łajmik nie napisała powrotu Balbiny ani ciągu dalszego. I my wymyśleli, żeby zrobić, jak ono nazad przychodzi do domu i co wtedy się dzieje. Chodzi o to, że nie jesteś zaszczepiona przeciw migrenom, paparom i fochom. Ale zaraz to nadrobimy. Dawaj pupę! Balbino! Balbino! Dawaj pupę! Balbino! To już nie jest ta nasza samokochana Balbinka. To jest ważna sprawa. Nawet ksandza dobradzieja odprawiła z ksitkiem. $3 sama widziałam. Ona przecież gardzi. Gdy zadaliśmy sobie pytanie, oczywiście to tytułowe, gdzie jest Balbina, no to zadaliśmy sobie pytanie też, na jakie osoby również czekamy też i co się dzieje w społeczeństwie ogólnie. W związku z tym, no ta Balbina wróciła zza wielkiego świata. Jedni wracali z Niemiec, bo zarabiali marki, inni z Irlandii później wracali, teraz wracają jeszcze skądś i zawsze ktoś gdzieś wraca. Więc zastanawialiśmy się, jak te powroty wyglądają dzisiaj, kto na nich czeka, w jaki sposób ich powita tego oczekiwanego syna marnotrawnego, możemy to nazwać. To było nasze takie pytanie, jakby czego, na kogo może czekać publiczność. Hełele, wesne zobocie, tu to nalos, weźcie to przeciatki. Przeciatki to nam ma. Jena, żeś to tu wie? Jodów nie rozumie, jak takich letrów czekać. Te pielmie, je tu kto rozumie normalnie czytać. Je tu kto. Ten nacidły wariat jeden. Wsiowy głupek! Je tu kto. No z tego co ja wiem, według za komunę w Solidarność Cebele. Nie, bo to są już lata, ale jak go dają, tak tyś bałe. To szło wiele tak, jak te nute. Wyjce, krótci dudzi, letaci polityczny. Z tego co ja wiem, to tam były jakieś łekna, i pierse i coś tam jeszcze, tiochu. Liści do koniaku, a tam urban przy siwaku. Co to za wroga propaganda? Antypaństwowa prowokacja. Za to kolegium grozi. Jak jo z tego świata weddinga, to żeby jo pusto noc miał, jo? Jo! A żeby ona też tak boła, prawdzewo, całą noc, jo? Jo! Jo to jest takie uniwersalne słowo na Kaszebach, bo to sa wypowiada i na wesoło, i na smutno, i na zdziwienie, i na wszystkie inne takie problemy. To jo jest blisko nasi gambę. W szkole my wszyscy gadali po kaszebsku. Tam nie było, żeby na przerwie nie gadać po kaszebsku. Później podobno szkolni z tym walczyli. Za naszych czasów nie walczyli, bo nie mieli szansów. Bo w Leznie wszyscy gadali po kaszebsku. Przecież to było po wojnie. Moi rodzice potrafili i po niemiecku, i po kaszebsku. Więc z nami gadali blues po kaszebsku. Nie, leci. Ale co kieziu do nich dodać? Do weka wsadzić dil, trzezanbę czosniko i pyszna krzunu. Później dodać górci. I? I co? No gdzie ty dali? A na końcu można dosypać z głeszczyca. Nie gdyły tej gły? Łeżna. Ale gdzie ty dali? Wiele mestrów w kucharzeniu jest B, że prawie głeszczyca z krwią
że górci dostywają wyraźniejszy i lepszy szmaci. Ale co się stało? Byłeś taci głos, jakby ty stotka dobeł. Bo to je bardzo ważne. Memka nie wiedza, że do kwasnych głyków można dodać łerczyca. I to je taci wyżny? No to i powiedz, że taci lubisz na gwestce zrobin. Jak ty nie znasz swojej memci? Łedace całe serce, a te nie robisz taci coś? Kożeś mnie robić z głęci zgłaszcza, co dlatego jak starego gnoja? No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, stand by me. Pierwszy rys mój dokaz był grunny na binie. Nie wiedział czego się spodziewać, ale myślę, że było to zrobione bardzo fajnie. Mnie się widziało. Choć taci też dziwny webzerani dokazują ci sobelno znaje. I muszę rzeknąć, że w pyra przetrywkach był bardzo zadowolony, że można to zagrać inaczej, ale myślę, że ich chudba była lepsza, tak po prawdzie. I że z tego tekstu wycisnęli bardzo wiele i trzymało derch webzernika w napięciem. I myślę, że to za to wart pochwalec aktorów. Zło równa gdzie są tam, gdzie je błogactwo, a w tych czasach błogactwa jeju zwyczajnu łeda, ziejący niedalek samotnik, nazywany Bypim, skaziłny wiąksi zdrój łedę, zrobił to z czesti niezgare i zawisce. Masz skażoną naszą łedę! Gaduj się! Czego ty chcesz do paraliża? Scynanikanie to je łebżant baro znany, baro często pokazywany w sobótka, cole mało, a my przenieśli ja w konwencję postapokaliptyczną, pewna też science fiction, a to wszystko temu, żeby pokazać te temy, jakie mogą dzisiejszego człowieka zainteresować. Z jednej strony to jest degradacja środowiska, felenku łedę, kania wypiją łeda, a my z tą łedą pitną mamy teraz powoźny problem na naszej planecie, ale też taci zagadnienia jak sztuczna inteligencja, jak to dzeje granica między obecnym człowieka a maszyną. Te temy wszystkie są poreszone w naszym widzawiściu. To na początku było grony plenerowe w Lezenie i w Kamienickim Młynie. Teraz taka premiera, jeżeli idzie taki typiczno binowy przedstawk tego dokazu. Jest mekarna chterno próbę motere w redze i zachęcywamy do udzylu. No i jeżeli idzie takania, to prawie to jest coś, co bardzo wpisywo w to nasza filozofia. Chcemy pokazywać nowy teatr, poryszywać nowy tym. My nie jesteśmy teatra łebżandowym, czy pokazywającym, jak wezdrała nasza historia, ale chcemy trafiać do dzisiejszego odbiorcy. To jest taki specjalny plac do tego, żeby w Konicach, w tym nowym Domu Kultury, żeby to znieść tu i pokazać, że każde słowo z biny jest coś warte. I warto też dodać, że to są wszystko amatorzy, to nie są zawodowi aktorzy. Ja jestem pod dużym wrażeniem tego, co ja dzisiaj uzdrzył i myślę, że to jest warte kontynuowania. I to tak po prawdzie, to jedyny w Polsce przezerk kaszepsko-języcznych tych sztuk. I to warto też to podczerknąć, że jest w stanie to przyrychtować, tu roczyć tych, którzy nie chcą
na tej binie być, na tej zdrzadni, jak to Stanisław Pestka też tak określił. Ja. Jestem kolejny raz na zdrzadni Thespisa i bardzo sympatycznie to odbieram, co się dzieje. Na przykład Kwaśne Górczy to już widzę, że spektakl się zmienia, został uwewnętrzniony przez aktorów. Wydobywają nie tylko części zabawowe w tym tekście, ale także pewne dramatyczne rzeczy, które się kryją na przykład w konflikcie małżeńskim. To są takie fajne rzeczy. Szczegółowo tak powiem akurat o tym spektaklu, natomiast wcześniejszy dzisiaj też oglądany z takim dużym widziałem zainteresowaniem Romana Drzeżdżona. Taka bardzo ciekawa, krótka historia ruchu kaszubskiego lat 70. do dziś. Bardzo zaczepnie momentami, z kilkoma szczegółami obyczajowymi. Bardzo potrzebne są takie spektakle, które bez patetycznego języka, bez sztucznego języka pokazują doświadczenie historyczne i doświadczenie codzienności. Z kolei pierwsze przedstawienie dzisiaj widziane, no to też takie połączenie z jednej strony tego, co Anna Łajmik zostawiła nam wszystkim, a z drugiej strony próby wyjścia w współczesność z taką dużą domieszką obrzędowości. Natomiast najbardziej tak powiedziałbym zaczepnie to spektakl Kania tutaj w przygotowaniu i propozycji Teatru Zyng, gdzie się poszukuje jeszcze jakby innego spojrzenia na prastary, prakaszubski zwyczaj ścinania kani, gdzie no jednak oczywiście to nie jest tak, żeby twórcy przekreślali to, co stare, to, co nie wiem, jakby tradycyjne z jakiegoś tam obrzędu, no ale szukają dla tej opowieści, dla tej ofiary, którą się składa poprzez ptaka, szukają odniesienia we współczesności, czyli na przykład głównie w problemach ekologicznych. I to ekologia plus tożsamość własna, nagle się okazuje, że ten tekst i w ogóle obyczaj potrafi rezonować. 4 propozycje bardzo różne w sensie poetyk. Osobiście jestem zadowolony z pogłębiania obyczajowości.